ema hotu presiza uza média ho kuidadu, labele problema privadu lekar iha média sosiál. Peskizadór ba teknolojia dijitál Fidelis Leite Magalhães hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Sesta ne'e. Nia husu ema hotu kuidadu ho online, kuidadu filme online sira, kuidadu ho fakar problema uma laran, problema sosiál tau iha online. Família sira, inan-aman sira, favór ida. Média sosiál ne'e, ita dehan, nia, ita hanoin katak ne'e privadu, mas ne'e públiku. Ita dala ruma hanoin ita tuur iha uma laran, ema hanesan ita benaran ko'alia arbiru de'it, ema ida la haree. Mas buat hotu ne'ebé mak bá online, nia sei la sai fali. Sei sempre iha dalan para nia metin iha ne'ebá, rejista iha ne'ebá, i ema sempre bele bá buka hetan, no kaer informasaun ne'e, só sa'e fali metin iha ne'ebá. Tuda fali metin iha ne'ebá. Oke, ne'ebé kuidadu ida-ne'e, liuliu ba labarik foin-sa'e. Tanba informasaun ida ne'ebé mak uza agora, kuidadu atu aban-bainrua labele metin iha ne'ebá no prejudika ema nia moris. Emerenciana Pinto, STL News.